Naan ta Jerusalem mga manugdumala ta Judio gasugo ta mga pari daw mga duma danen na Levita na ilingan danen Juan an na insaan daw kino gid kanen an. Iling tinatabo ta iya na pagsabat ki danen. Pasugiran din danen an ta matuod, ula gid kanen gabula, ambal din, "Dili yaken pinili ta Dios na mag-ari." Gainsa pa danen, "Ta daw dili kaon pinili ta Dios na mag-ari, kino ka gid? Kaon Elias na propita na manugsugid ta kabubut-en ta Dios?" Sabat din, "Dili." Painsaan danen isab kanen i, "Kaon papaabot ta ya na propita?" Sabat din, "Dili." Ambal danen ki kanen, "Sugiran no kami i daw kino ka gid, aged may isugid kay ta mga gasugo ya ki kami. Ino maambal no parti ta imo na kaugalingen?" Sabat din alin ta sinulat Isaias, ambal din, "Yaken i taw naan ta lugar na ula kabalayan, na galaygay na bakod iya na kagi. Tadlengen nyo agyanan para ta pag-abot ta Ginoo." Mga ittaw an na gainsa ki Juan danen pasugo ta mga manugdumala na paumaw na Pariseo. Insa pa gid danen ki kanen, "Daw dili kaon pinili ta Dios na mag-ari, daw dili man kaon Elias, daw dili ka man propita na maabot, man-o tak gabautismo ka ta mga ittaw?" Sabat din, "Matuod, gabautismo a ta mga ittaw paagi nang ta waig. Pero dili yaken papaabot nyo ya, tak may isya na anen di anduni na dili nyo kala daw kino gid kanen an. Kanen pambal ko ya na maabot sunod ki yaken. Dili a bagay na magsirbi ki kanen maskin ta pagbadbad nang ta igot ta iya na sandal, tak datas gid iya na katengdanan." Pag-insa ya ta mga Pariseo ki Juan, natabo naan ta Betania naan pataliyo ta Suba Jordan, na anen dya Juan an na gabautismo ta mga ittaw. Sunod na adlaw, nakita Juan na gaprani Jesus ki kanen. Gambal Juan ta mga ittaw dya, "Lagen nyo, anen en kanen i na paumaw na karniro na papadala ta Dios para ialad, tak paagi ki kanen patawaren ta Dios mga ittaw ta iran na mga sala. Kanen i pambal ko na maabot sunod ki yaken, daw mas datas pa iya na katengdanan kaysa ta ake na katengdanan. Tak na ula a pa na taw kanen anen en. Ta una, ula ko pa na kala daw kino kanen i na maabot sunod ki yaken. Pero padala a ta Dios na magbautismo ta mga ittaw, aged makala kanen i ta mga linay Israel paagi ki yaken." Gapamatuod Juan naan ta mga ittaw parti ta iya na inagian. "Ta una, ula ko na kala daw kino kanen an na maabot sunod ki yaken. Pero na padala a ta Dios na magbautismo ta mga ittaw, ambal din ki yaken na daw makita ko Dios Espiritu Santo gapababa alin ta langit, daw gapabilin naan ta isya na ittaw, yon man na ittaw na papaabot ko. Kanen magbautismo an ta mga ittaw paagi ta Dios Espiritu Santo. Ambal ya ta Dios ki yaken na tuman gid tak nakita ko en Dios Espiritu Santo gapababa alin ta langit, pario ta salampati daw gapabilin naan ki Jesus. Nakita ko gid en daw yon tinaan na gasugid a ta mga ittaw na Jesus an Bata ta Dios."